Мотта чехка майра кӀентий, ла илаха иллаллах. Даймехка сийлар да гӀофта, ла илаха иллаллах. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Салам-маршал ду, вежарш, вежаршка. Тахана рогӀерчу видеолекцехьа вай юьйцур ю пачхьалкхан урхаллин кеп. Иза тӀагӀут ю, яц а дуьйцур ду вай, хӀунда аьлча хӀокхул хьалха хилла лекцеш хьокъехьа динчу хаттарех ас тидам тӀебахийтина цхьа хаттар ду. Пачхьалкхан символаш тӀагӀут ю, яц боху хаттар. Бакъду, барт-маршо шен адамана хӀума дӀадовзийтар бечу балха тӀехь шен видеошкахьа цкъа догӀана вай хӀокху тобана дина агӀор жоьпалла шена тӀехь долуша, Ӏилма лохуш волчу Ӏусманов Сайд-Ахьмада аса истори хьокъехь тӀечӀагӀдеш чӀогӀа билгалдаьккхина дара, пачхьалкхан символаш уьш тӀагӀут ца хилар. Герб хуьлийла иза, я байракх хуьлийла иза. ХӀунда аьлча цунна вайна бухехь ду, вайн элчан суннатехьа, цхьа дуьненан юкъарчу Ӏадатехь, политикан цхьа хӀума далахьа, и цо ша тӀелоцуш хилла хилар. Цхьана къоман Ӏадатехьа, Делан шарӀан хьукмашна дуьхьал долуш дац, и хӀума тӀелоцуш хилла хилар. Масалан, кхечу паччахьашка, дуьненан яккхий пачхьалкхийн паччахьашка ша кехат яздина заман чохьа, дуьненан юкъара политикехь цу заманахьа Ӏадат хилла, паччахьан дуьхьа кехат кхечу паччахьо бен дӀахьийта йиш йоцуш, цу тӀе таӀийна паччахьийн мухӀар хила дезаш долуш. И шена хиъча, шега и хаийтча, догӀана шен асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, Делан Элчано, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, цо шена а дайтина мухӀар, Мухьаммадун Расулуллах аьлла тӀе яздина а долуш догӀана. Делан цӀе хьалха а йоккхуьйтуш, шен цӀе лаха а йоккхуьйтуш догӀана. И мухӀар цо доӀуш долу кехаташна бух тӀе таӀийна хуьлуш хилла ду иза. И санна, тахана гойту хӀокху дуьненан юкъарчу Ӏадатехь тахана пачхьалкхан герб хилар, байракх хилар. Иза хӀокху пачхьалкхийн дуьненан юкъара Ӏадат хилла лаьтташ ду, тӀаккха вай пачхьалкха уьш хила езаш ю, уьш хилар иза вайна хьарам дац. ТӀаккха вай кхин цхьа хӀума билгалдаккха деза, элчан заманахь хилла йолу байракх, кӀай хилли, баьццара хилли, Ӏаьржа хилли, тӀехь шадат долуш хилли бохуша, и хӀумаш дуьйцу динех кхоччуш кхетам боцуш вай наха. Цкъа делахь цу тӀехь шахадат ца хилла, и хила йиш ю, яц, иза Ӏеламчу нехан компетенцехь ду и дийцар. ШолгӀа делахь, элчан заманахь хилла йолу байракхаш уьш эскарийн байракхаш хилла ю, я эскар юкъахь долу тайпанийн байракхаш хилла ю уьш. И эскарш къастий, цунах знамёна олу цара догӀана. Знамя, флаг гӀазкхийн маттахь и шина дашо къастош ю церан башхалла. Вай маттахь ши байракх ю уьш вай къастош дац, делахь вайн церан башхалла хаа езаш ю вайна. Флаг иза пачхьалкх, ерриг пачхьалкхан символ ю иза догӀана. Знамя муьлхха военное подразделение я цхьа кхидолу дакъош яра хила йиш йолуш хӀума ду иза. Элчан заманахь лелаш уьш знамёнаш ю, уьш эскар леттачу хенахь тахана санна рацеш, хӀумаш ца хилла, иштта байракх хьалаайбича муьлхха эскар мичахь ду хаийта, тӀаккха эскаре догӀана яхье даккха, иштта лелош хилла уьш, я цунах цхьа сигнальный знамёнаш хилла догӀана, цхьана заманахь догӀана, муьлхха хӀума цара лело дезаш, я цу тӀам юкъахь хоуьйтуш догӀана. И башхалла билгалъяккха лаьа суна, уьш хьарам ца хилар, иза билгалдаккха лаьа. Юха ша догӀана, оцу вай герб тӀехь йолу борз, иза хьарам ю, тагӀут ю, нажас ю бохуш, иштта хӀумаш а дара. Цу хьокъехь оха дийцина ду, хӀинца ас дуьйцуш дерш кхолладахарш ду. Ша борз нажас ю, яц бохуш тӀехь цхьацца мазхӀабашкахь догӀана, Ӏеламчу нехан, царна шайн юкъахь догӀана къовсам болуш хӀума ду иза, тӀаккха вай иза нажас яц, хьарам яц бохучунна тӀе тоьшна, хӀунда аьлча символическое обозначение цунна мегаш ю, тӀаккха бусалба нехан историяхь сийлахь волу, паччахь лаьттина волу, Курдовала Салахьуддин Айюби, оцу Къудсера керстанах юхабаьхна бала, цуьнан байракх тӀехь, масалан, эрзо хилла догӀана. ТӀаккха и са долу хӀума хӀунда юьллу, вай дийцина дара, са долу хӀуманийн амал ю, тӀаккха цхьана къомо шен амал гучуяккха лаьа оцу символций, цкъа делахь, шолгӀа делахь, и паччахьалла дуй, иза гучудаккха лаьа тӀаккха. Акхош юкъахь лом паччахь ду, олхазарш юкъахь эрзо паччахь ду, цундела вайн карайо монархиш лаьттина пачхьалкхашкахьа, туххолахьа лом я эрзо карайо вайн церан гербаш тӀехь догӀана. ТӀаккха вай нохчийн къам цкъа а дуьхьал монархи лаьттина къам дац, дагайогӀучу исторехь. Вай адам шен къоман юкъахь маьрша хилар, кхечаьрций цхьаьна тера хилар билгалдоккхуш, иштта вай къомана шен идея ду-кх вай цунна, идеологи цу тӀехь лаьттина ю, тӀаккха цу идейца уггар йогӀуш ерг борз хиларе терра вай къомо шира заманахь дуьйна билгалъяьккхинарг борз ю. Цундела вай герб тӀехь, символ тӀехь иза хилар, иза тагӀут дац, и хьарам хӀума дац аьлла, и хӀума вай хьалха хабаршкахь дийцина ду. ТӀаккха тахана хӀокху хабарехь хӀара хабар, хӀара курс, лекци, курс вай билгалдаьккхира, тӀедогӀучу 23-чу февралехь вай кечйина болчу гуламна гӀоьнна еш хилар, практически курс хӀара хилар. ХӀокху тӀехь вай билгалдаккха луург хӀун ду? ХӀинца вай дӀадаханчу хабаршкахь конституци йийци, тӀаккха оцу конституци, цхьана пачхьалкхан конституци ма ю, Ичкери ду. ТӀаккха ша Ичкери йийци вай, и кхин пачхьалкх кхолла аьтто баллалца, вай дерриг а къомана, къоман цӀарах дуьйцучу хӀуманна оцу пачхьалкх бен тӀетовжуш кхин пачхьалкх ца хилар, цу пачхьалкхана тӀетевжаш хилча, тӀаккха цу юкъахь долу хӀума оцу пачхьалкхан низамехь, цу пачхьалкхан чохь болчу наха бинчу бертахь, конституцехь листа еш хилар. ТӀаккха ша и тайпа кеп вайна хаьа иза а дуьйна, элчан заманахь хилла кеп яц, вай хилла йолу пачхьалкх парламентская, президентская республика хилла, урхаллин кеп ю иза. И ша кеп а тӀагӀут ю олуш, и кхетам болуш нах бу вайна юкъахь. Цунах лаьцна дуьйцур ду вай хӀокху лекцехь. И дуьйцучара баха, и тӀагӀут ю бохучара баха, элчан заманахь общинный строй хилла, тайпанаш, тухумаш хилла. ТӀаккха церан гулам бина, царна тӀехь иштта Ӏедал латтийна, вай элчано, Делан салам хуьлда цунна, цуьнан асхьабаша а дилла Ӏан хӀума. ТӀаккха и бен нийса дац, и дӀадоцург, кхидӀа дерг, ша дерг, иза тӀагӀут ду бах цара. ТӀаккха цунна дуьхьал далор ду вай, оцу элчан асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, цара гайтина кепаш, уьш вайна масаллехь хилар цӀа делахь. ТӀаккха цигахь вайна го церан бес-бесара урхаллин кепаш цара латтийна хилар. ЦӀа дуьйна хилафат лаьттина, цул тӀаьхьа дуьйна монархеш, султанаташ лаьттина, амма и монархеш, уьш тӀагӀуташ хила яц и вайна хаьа, хӀунда аьлча и султанаташ, и монархеш, цу чохь лелаш долу хьукам вай бусулба хьукам, шарӀ хьукам хила хиларе тера. ТӀаккха цу тӀехь йовха кхин цкъа билгалдоккху вай, хӀокху ерриг курси цӀе вай тиллина цӀе кеп а, чулацам бохург а, и чулацам бусулба хилчахь а, оцу политикан урхаллин кепо, шайн кеп ю, цу тӀехь цо цунах тӀагӀут ца яр ду. ТӀаккха хӀокху заманахь тахана, масала, лелаш ду хьуна, и монархеш хуьлийла уьш, я республикаш хуьлийла уьш ду хьуна, монархи цхьаьна тег дош хьалха а долуш, бисина болу кхеташонан чохь болу нах а цунна гӀоьнна а болуш йолу кеп ю. ТӀаккха республикаш иза оцу кхеташонан сацам хьалха а болуш, цара хьалха воккхуш волу таг, президент я премьер-министр, иза оцу кхеташонан сацам нахана дуьненгарга дӀабовзийта хӀоттош таг хилар. Иштта башхалла ю цу юкъахь. ТӀаккха ша оцу урхаллин кепа дукха башхаллаш ю, масалан, партократи олуш кеп ю. Цигахь цхьа парти коьртехь лаьтташ йолу Ӏедал ду иза догӀна. Иза дукха хьолахь оцу халкъ лахаш ю республикаш догӀна. Оцу республика цхьана халкъо деш долу урхалла бохург ду иза. ТӀаккха иза ша-шех хьарам дац бусулба динехь, хӀунда аьлча ахлул вал хьалли вал Ӏакъли вал аьлла билгалбаьхна нах бу, оцу къоман юкъахь лераме а болу, сийлахь болу нах, цара Ӏедал латто йиш йолуш ду бусулба динехь шарӀий хьукматца догӀна. Оцу наха хуьлуш пачхьалкх елахь, и халкъ лаха елахь, цу чохь лелаш бусулба хьукам делахь, иза хьарам яц, иза тӀагӀут яц. ТӀагӀут бохург иза ша вай кеп хьалоцу, вайна хаьа Делера доьссинарг Къуръан ду, цу Къуръан чу хьадолу хьукам шарӀ ду, шарӀ республика цӀе аьлча, я бусулба исламская республика цӀе ца делча, вайн кхидӀа мел ерг тӀагӀут ю олий, ойла кхоллало вай нехан кепа тӀе а тевжий. Чулацам тӀе тевжича, масалан, партократи ю, оцу коьртехь лаьтташ йолу парти бусулба парти ю. Цхьана агӀора суна иза мел харц бакъ ду ца хаьа динехь болчаьрца догӀна. Со Дала ларвойла цхьа вай дӀабахана боккха асхьабашна, радияллаху Ӏанхум, царна харц дерг кхоллар делахь, вай элчан цхьа вон бина цхьа парти ду вай, тоба ду вай, и хилла иза. Оцу тобан куьйгалла ма хилли, уггар хьалха Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, цо оцу нахана тӀехь дина долу. Цигахь цо шен къурайши тайпана гӀуллакх а хьалха ца даьккхина, я бухахь болу тайпана ансари гӀуллакх хьалха ца даьккхина, я къоман, Ӏарбой къоман гӀуллакх хьалха ца даьккхина цара, цара именно бусулба дин дохьуш веана волу Делан элчан, оцу тобан, оцу партин гӀуллакх хьалха а даьккхина, иштта цхьа косвенно, я дукха вай, лач нисбехьа, дӀа маьӀна ца боккхуш, лач маьӀна даьккхича, иштта партократи санна маьӀна даккха мегар ду. Масала, Дела вац бохуш болу атеисты, коммунисты дохана, Ӏедал далахь, и партократи тӀагӀут ю иза дохана. Делан элчан дохана, тавхьид тӀехь болу бусулба нехан парти, и коьртехь йолуш партократи елахь, иза тӀагӀут яц. Иштта чулацамо, кепо маьӀна хуьйцу, и пачхьалкх тӀагӀут ю, яц олий дохана. И санна демократи бохург къоман куьйгалла бохург ду, иза вайн хаьа историяхь дукхахьолахь демократи пачхьалкхаш, иза христиани дохана пачхьалкхаш хилий, цу тӀе доьхча уьш тӀагӀуташ ю, хӀунда аьлча Делаца, Делах кхетам нийса боцуш пачхьалкхаший, Делаца накъост хуьлуш волу пачхьалкхийн идеологиший, Дела ванне вац бохуш йолу пачхьалкх идеологиший, уьш цхьа а шеко йоцуш тӀагӀуташ ю уьш. Амма цхьа бусулба халкъ далахь, оцу халкъ иза урхалла далахь, иза шен маьӀница иштта чулацам цунна чубуьллуш балахь а, тӀаккха иза тӀагӀут ца хуьлу иза дохана. Делахь вай ца боху вай демократин пачхьалкхаш ю ала. И аьлча дика ду вай, бусулба пачхьалкх аьлча дика ду боху вай. Амма коьртаниг вайна хаа дезаш ду, вай нохчийн пачхьалкх массара кхуллучу хенахь, вайн тӀехь 70 шарахь дохана, Дела вац бохуш, нехан Ӏедал а лаьттина, тӀаккха цу хенахь дуьненан юкъахь ала йиш йолчу кепара волуш, шайн цу хенахь оцу дин тӀе оццул тӀеӀаткъам бина, Ӏелам нах байина, и вайгара дин дӀадаккха гӀоьртина, и вайгара дӀа ца доккхуьйтуш, шайга ма-саттало, шайга ма-тасало динах тасабелла вай сацийна болчу наха, цу хенахь иштта цӀе тилларх, оцу нехан чулацам юха тӀебаьлла хилар шен иза хенаяхал тӀе а баьлла, иза шен чулацамца бусулба пачхьалкх яра, нохчийн пачхьалкх, цу хенахь кхоьллина йолу Ичкерин пачхьалкх. ТӀаккха кхидӀа нисъян йиш еш яра иза, цхьа шеко йоцуш, делахь вайна, вай мостагӀчо и тайпа аьттонаш ца битира вайна дӀанисъян. Цундела элчан заманахь хилла йолу социальный уровень развития тӀехь ду, массо а хенахь бусулба уммат хила деза бохург, иза цу хенахь хилла, цу хенахь лера Ӏарбой тӀе хилла ю иза, социал кхиаман тӀе хилла ю иза, массо а оцу тӀегӀан тӀехь латта безаш бу бохург дац, шаьш Ӏарбой шайн лакхара социалан кхиаман тӀегӀан тӀехь йолу пачхьалкхаш шаьш дӀалийцинчул тӀаьхьа, Шамахь, тӀаккха хӀара Хосров олу хӀара Персехь а дохана, цигара гӀалаш чу а бирзина, цигара Ӏедалш дӀачӀагӀдинчул тӀаьхьа церан социалан хьал хийца а девлла. ТӀаккха хӀара гӀамаршкахь болу Ӏарбой шайн хилла хьал дисна, цу хенахь цара кхийолу пачхьалкхаш, кхийолу кепаш, кхийолу урхаллин кепаш хӀиттош пачхьалкхаш кхиллина цара дохана, я уьш тӀагӀуташ ца хилла. Цундела тахана вай кхин хӀинца рогӀера вай лекцехь билгалдоккху вай, шен чулацаме хьаьжна бен, кепе хьаьжна а йоцуш, пачхьалкх тӀагӀут хуьлуш ца хилар, вайна иза хьарам ца хилар, вай хӀоттийна хилла йолу пачхьалкх кеп, иза вайна мегаш пачхьалкх кеп хилла хилар. И вай хийца йиш а ю, иза хийца йиш йоцуш, Дала чӀагӀдина доссийна Къуръан санна хӀума а дац иза, вайна мелхо а дохана Дала къахьега, хийцам бан, кхио, нисдан, тадан тӀедехкина хӀуманех и хилар. ТӀаккха иштта и вай кеп муьлханиг ю, вайна муьлха гӀоле хир ю кеп, иза тӀейогӀучу заманахь вай тӀебогӀун болчу вай тӀаьхьенашна дийца тӀедилла, кхио, хаздан, чӀагӀдан, тадан хӀума хилар иза билгалдоккхур ду вай. ХӀокху тӀехь ладогӀарна шуна Дела реза хуьлда, хӀара кеп, чулацам боху вайна тахана билгалъян езаш йолу дохана, гранашах, агӀонашах а дохана, кхин цхьа агӀо билгалйоккхуш хилла йолу лекци вай хӀокху тӀехь дӀаерзайо. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.